yn hanesyddol, yr chwaraeon Cymraeg yng Nghymru oedd y tîm rygbi. Mae hwnna rili wedi mynd. Ac ymhellach, tîm pêl-droed Cymru sy'n cymryd y fantol. Mae plethu'r iaith gyda pêl-droed cenedlaethol. Mae hwnna'n stori a hanner. Pan o'n i'n arfer sylwebu, efo rygbi, os ti'n gweld y chwaraewyr yn canu, fod o'n golygu rhywbeth. Y dorf yn canu gyda'r angher. A ddo ddim y pethau o'n digwydd gyda'r pêl-droed. Pen ddar o ddechrau newid, cyn i ni chwarae Lloegr, un o gemau cyntaf Gary Speed. A wrth gwrs oedd o wedi bod yn chwarae i Gymru pen falle oedd na deimlad o ddifaterwch o ran y dorf, o ran canu'r Anthem ac yn y blaen. Ac oedd o'n sylweddoli, mwyn i ni ddod yn berthnasol, mae rhaid i gael y teimlad fod y cefnogwyr yn gweld cyn y gig gyntaf fod o'n golygu rhywbeth i'r chwaraewyr chwarae dros ei gwlad. So un o Sul, o gael ni fewn i'r stafell wag yma yn y gwesty. 30 o chwaraewyr, boes ifanc, Bale, Ramsey, Joe Allen, a nes i roi dipyn o hanes a cefndir yr Anthem a hanes yr iaith. Courtney Hamilton oedd yn digwydd canu'r Anthem ar y pryd. Courtney sôn i balchder hi o ganu'r Anthem. A Raymond Fahau yn dirprwy Gary o'r iseldiroedd. Mae'n deud y chwaraewyr, os dwi'n gallu gwneud o fel rhywun tu allan, chi'n gallu dysgu fo. Gary'n dweud, anybody got any issues with that? Na, ne, pawb godi, braich yn gwmpas i gilydd mewn cylch, canu. A dyna cychwyn ar holl beth, y balchder yna. Rhaid ti gofio, lot o'n nhw ddim yn cael ei geni yng Nghymru, lle mae'n ffordd o'i cyflwyno neu hanes Cymru. Mae yna bobl eraill fel Cledwyn Ashford sydd wedi gwneud gwaith gwych gyda'r to iau dros y blynyddoedd. Is that right? Did everybody have positive comments when they went back to school last time after Slovakia? Yeah, no problems. Pen nes i'r camp cynta, oedden ni'n cael sesiynau addysg. A edis i'w allan, be am wneud yr Anthem genedlaethol? A dwi'n efo mae'r rhan fwyaf nhw'n siarad Saesneg, yn dyn nhw'n gwybod med fi, ond be am go ni? So os i dafod y bapur i bawb efo'r Anthem arni, nes i siarad wedyn am cefndir yr Anthem a be oedd i feddwl i bobl. A ddaru ni roi dewis wedyn, da chi eisiau dysgu air am air, neu da chi eisiau dysgu fel o'n i wedi rhoi yn phonetically fel da ni'n dweud yn Saesneg. Ac oedden nhw gyd eisiau dysgu hi air am air. Mae hen lad fy nhadau yn annwyl i mi. No! Start again. Everyone. Mae hen lad fy nhadau yn annwyl i mi. Mae hen lad fy nhadau yn annwyl i mi. Gladfeirdd a chantorion. Gladfeirdd a chantorion. Enwogion o fri. Enwogion o fri. Wir rwan, oedden nhw'n dysgu hi'n dda. Ond o'n i weithiau'n camp bach o draffaeth fo un neu ddau. So be nes i fo hynny, nes i ddechrau wneud i fel rap. A dwi'n meddwl, mae fi ffordd dda i ddysgu hi. Mae hen lad fy nhadau yn annwyl i mi. Gladfeirdd a chantorion enwogion o fri. Ei gwrdd o nefelwyr, gladgareth rhan a. Bythrodd ni, bythadant ei gwaed. Oeddech chi ar camp pan wnaeth ni wneud gwersi Cymraeg? Na. Oedd pawb yn gorfod mynd, ac obviously gan bod fi'n gallu siarad Cymraeg, o'n i ddim yn gorfod mynd. So o'n i jyst yn cael, o'n i yn y gwely yn cysgu. Ond roedd hwnna mor bwysig, deall y National Anthem. Fi'n meddwl bod yn rhan o hanes Cymru. So fi'n meddwl bod yn bwysig bod pobl yn trio dysgu a ble ni'n gallu inspiro merched ifanc. Timon, y geiriau'r Anthem, mae hen wlad fy nhadau. Fedri ddim canu'r can yn Saesneg, dwi just ddim yn gweithio. Gwlad beirdd, the land of poets, timon. Cantorion of singers. Ti'n gweld hwnna yn ein diwylliant ni. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn sefyll erbyn y dyddiau yma.
Ti'n cyrraedd gwlad ti'n bloeddio o'r geiriau yna, achos ti'n meddwl my land, neu our land, unwaith eto, ddim yn cyfieithu. Tramant mewn can. Be o ddim yn digwydd oedd y gerddoriaeth byth yn mynd efo'r cefnogwyr. Cefnogwyr bu ar Anthem, a'r cyhoedd bu ar Anthem. Sy'n ni'n dod dros hwn. 2017, o'n i wedi ennill yn Tbilisi yn erbyn Georgia, gen ni'r gêm ola yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon lawr yn Stadiwm Caerdydd, neu ar y awyren, a ni jyst siarad efo Ramsey a Chris Gunter am rhywbeth. A dyn ni ddechrau trafod yr Anthem, a nhw ddari ddeud, pam sy'n jyst yn cael y bariau cyntaf, bwmff, a wedyn, dyna fel mae wedi bod ers hynny. Neu byth anghofio'r gêm yna yn erbyn Iwerddon. Doedd y gêm ei hun yn anffodus ddim y canlyniad oedden ni isio, ond hwn oedd y tro cyntaf nathon ni ganu fo'n ddi-gyfeiliant, a dwi dal yn cofio y sŵn a bod ni gyd efo'n gilydd. O gofio perthynas Cymru fel gwlad y gan a pethau hefyd. Does o ddim ennill ar gwlad, yr Anthem felly bynnag wyt ti. O ran rôl y Gymdeithas Bêl-droed a Pêl-droed yng Nghymru yn hyrwyddo'r Gymraeg, does o ddim dal mae o wedi bod yn arbennig. Rhywbeth amlwg o ran beth mae'r Gymdeithas wedi wneud ydy newid o ddefnyddio Wales i ddefnyddio Cymru. Mae'n rhywbeth bach, ond mae'n rhywbeth sydd yn cael dylanwad anferth. Dwi'n credu bod o'r mynd o Wales i Cymru, rhywbeth ar ei ddigwydd i ddechrau ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae hynny wedyn wedi datblygu naturiol i fod ni'n defnyddio Cymru bron yn popeth da ni'n neud. Yn y bôn, mae Wales y gair. Mae fe'n golygu the strange people, the strangers, or the outsiders. Cornwall, y Wallasey, ti'n gweld e mewn enwau llefydd yn Lloegr yn ogystal. Mae'r gair Cymru, y Cymrydorion, Cymrawd, y pobl sydd yn bathu mewn iaith unigol a sydd o hanes anatod unigol yn ogystal. Mae'r gair yna golygu rhywbeth mwy i fod o Gymru a i fod yn Gymro. Nid yn unig Cymro Cymreig, Cymro sy'n siarad Cymraeg, ond yn Gymro. A mae'r ffaith bod y tîm cenedlaethol di trawsnewid y brand. Nag y Wales i nhw yn bellach, Cymru yn nhw. Ni fel tîm eisiau cael iaith Gymraeg fel rhan o fel campaign ni. Dim pob country gyda iaith ei hunain, neu gyda chwaraewyr sy'n gallu siarad y iaith, so fi'n meddwl bod e'n fwy bach mwy o ffair i beth ni'n gwneud. Gorau chwarae, cyd chwarae, gan fod yn Cymraeg. Mae'n bwysig bod ni yn dilyn trwy gyda hwnna. Mae bobl yn y byd i gyd yn gwybod i Cymru ddim yn rhan o'r Lloegr. Mae'n wlad ben ei hun a mae gen i iaith ei hun. A dwi'n meddwl mae'r ffordd mae'r Gymdeithas Bêl-droed Cymru wedi gwneud hyn, dwi'n meddwl bod o'n llwyddiannus dros ben. Mae'n mynd ar tripiau Wales away fel maen nhw'n cael ei galw. Mae wedi dod yn rhan mawr iawn o mywyd i.
Mae wedi bod yn bach o fel addiction, as in, does am gair arall i ddeud efo. Mae yna gan yn Gymraeg, hogia ni, a mae wedi bod yn cael ei chanu lot ar y sgwariau bethau. O'n i'n Brussels a criw o hogia di-Gymraeg, hogia ifanc, ac oedden nhw'n gofyn ni, o, da ni wedi chwilio'r we yn bob man am y geiriau, ydych chi'n gallu sgwennu'r geiriau allan i ni, achos da ni eisiau dysgu'r geiriau. Person yn digwydd bod yn Brussels hefyd, dechrau siarad a nath ofyn i fi, oh, could you repeat that, but just in Welsh, and can you just speak Welsh to me? Achos oedd o eisiau trio ymarfer gymaint oedd o'n gallu, tra bod o'n ganol fans, achos bod o'n gweld o fatha lle diogel yma a lle i siarad ag ymarfer. Mae diwylliant y peth wedi newid mewn lot o ffyrdd. Dwi'n cofio eistedd 1908 rhywbeth mewn bar yn Brussels, sgwrsio'n Gymraeg, a cefnogwyr Cymru'n clywed ni ac yn mynd, Wales, Wales. Yn y meddwl bod yn o Wlad Bel, ti'n meddwl, waw, mae hwn yn drist. Mae hwn yn drist. Dydy cefnogwyr pêl-droed gwlad yn ddim yn ymwybodol o'r iaith Gymraeg. Dwi wedi bod mewn gemau. Oedd i cartre lle mae'n ymwladd wedi bod oedd cefnogwyr Caerdydd, neu oedd cefnogwyr Wrexham, neu oedd cefnogwyr Abertawe. Falle oedd y diwylliant ddim yn iawn. Fi'n credu beth ar ei Ffrainc yn 2016 ddangos oedd fod modd i deuluoedd i fynd allan yna i ddilyn y tîm cenedlaethol a mwynhau yr achlysur. A dwi'n meddwl erbyn hyn, rwan, Cymru Cymraeg, Cymru Di-Gymraeg, pawb at ei gilydd a creu ffrindiau newydd, creu rhywbeth o ddiwylliant newydd. Ti'n meddwl, nes i weld rhywbeth ar Twitter ychydig wythnos yn ôl. Oedd rhywun yn gweud bod e ddim yn disgrifio hunain fel dysgwr bellach, ond disgrifio hun fel siaradwr newydd. A nes i jyst feddwl, na fe yn y bôn, siaradwyr newydd. A dwi'n credu fod yr iaith Gymraeg nid unig yn saff, ond mynd i esblygu mhellach a mynd i tyfu a datblygu. Os y'n ni'n gweld ein dysgwyr ni fel siaradwyr newydd. Mae'n ddoniol actually, achos pan o'n i yn ysgol, roedd yn cool os ydych chi'n trio siarad Saesneg. Ond nawr dwi'n hynna, mae'n cool i siarad Cymraeg, a dwi ddim yn hoffi siarad Saesneg. Gan bod fi'n gallu siarad Cymraeg, dwi eisiau siarad Cymraeg mor gymaint dwi'n gallu. Mae'r iaith Gymraeg wedi datblygu yn arw, a dwi'n meddwl bod o'n i dyfu ac i dyfu ac i dyfu. Fydd y wal goch yn ei dyfio anyway. Maen nhw'n canu'r caneuon yma, mae'r emynau Cymraeg yn dod allan hefyd. Yma hyd, cefnogwydd ar ei gyflwyno hynny, yn canu fo naturiol ar ôl cwbl o gemau, a ni'n penderfynu reit, wel, ni ddod â Dafydd Iwan i lawr. Pan dwi'n meddwl yn ôl am yma hyd, so, fel mae wedi bod yna erioed, dydy, y math o gan oedd yn cael ei chwarae'n disgos ysgol neu o bethau. Mae'n golygu gymaint i ni fel Cymru, mae neges y gan yn bwysig, bod ni'n genedl yn hynna. Mae'r rhyfedd sy'n mae pethau'n digwydd, oedd ni'n ffodus iawn yn gêm Ukraine, oedd eis i fewn i'r stafell lle oedd y chwaraewr i gyd, ac wrth gwrs oedd Dafydd Iwan os ond wedi bod yn canu yma o hyd. A dyma Ethan Amperd yw ata i a dweud, Cled, you used to sing that song, didn't you? Yes, medda fi, we know it now, medda fo. Ond rwan wrth gwrs, mae fel Anthem iddyn nhw, dydy. Pen na i fynd, dyna'r gân sydd yn hymryd i allan o'r crematorium. I fi, mae'n gân pwysig yn y byd. Mae hwn yn iaith ar gyfer pobl Cymru i gyd. Nid yn unig rhywun sy'n siarad Cymraeg, ond ar gyfer pawb. Mae fe'n iaith sy'n berchen i bawb, a mae fe'n dyn bêl-droed sydd yn adnabod hwnna. Mae o'n ychwanegu
at y teimlad o Gymreigtod. Mae'n ychwanegu at y gefnogaeth, mae'n ychwanegu at y teimlad o falchder, mae'n ychwanegu y malchder y chwaraewyr. Da ni bob tro'n deud nhw, da chi rwan yn cynrychioli Cymru ifanc, modern, hyderus, newydd sydd yn deud ie, ddim yn deud na. Mae rhaid i ni gofleidio hwnna, achos mae hwnna rhywbeth sy'n marco ni allan o wahanol yn llygad y byd. Da ni yn iaith leiafrifol. Da ni wedi symud yn rhyfeddol ymlaen. So mae'n gyfnod cyffroes iawn o ran iaith, ond hefyd bod ni'n gwneud siŵr bod yr iaith yn iaith sy'n cael ei defnyddio, dim just yn iaith mae yna filiwn o bobl yn siarad o. Mae eisiau miliwn o bobl i ddefnyddio fel hefyd. Fi'n Cymraeg trwyddo, cant a cant. Y ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg, mae hwnna yn just... Fel icing on top of Yeah. icing on top of the cake. Dwi'n ffodus iawn o gael y profiad y weithiau efo'r hogiau ifanc yma. A nes i ddeithio nhw pen oedden nhw'n 15 oed, newch chi fynd i gwpan y byd. Felly fydd y iaith Gymraeg yn cael ei chlywed, dwi'n gobeithio trwy'r byd cyfa. A diolch am nadwy i bawb sydd wedi cyfrannu at hynny.